peurintah lôn, wa mahyaya dan udeb lôn, wa mamati dan maté lôn. Sungguh Allah hana geuingkar janji peue nyang ka geupeugah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah memang hana geuingkar janji. Nyan hana peue ragu teuntang Aceh. Karena Aceh geupeugah lé wali, peue geupeugah, bak saboh uroe Aceh harus merdeka, meunan seumangat geupeugah lé wali. Nyan ban. Jadi geupeugah one day must be Aceh independent geupeugah. Aceh mesti merdeka, apapun cerita. Nyan seumangat. Walaupun hana geutujan, nyan Allah yang menentukan. Sedaya upaya bak tanyoe geuyue lakukan. Kon geuyue huköm bak tanyoe, tanyong lé, pajan merdeka Aceh. Ci neupeugah that, kiban bukti. Kiban uroe nyoe nyang harôh neupeugah merdeka, ci neubi that. Bacut tanda-tanda bukti, bukti-bukti jih. Nyan kon pungo geutanyoe ék mie katô ié pat timoh taboh lé ié. Kon meunan cara. Geutanyoe uroe nyoe tameusaboh, tameujroh-jroh sama aneuk bansa nyang rayeuk tapeubuet, nyang ubeut tapeugadôh, bék jeuet keureuleuh generasi bansa. Nyang peunteng geutanyoe bék meulalée ngon apui tuuem, tutong teumadum dudoe binasa. Meunyoe tanyoe lalée diplè meulisan teungoh barô. Tapi manok deungon kleueng tujuan jih beda-beda. Manok meusayeub, kleueng meusayeub. Tapi kleueng dimangsa manok. Manok nyang mita ampeuen. Neuingat mantong neutanyong, neubuka bak Google, Menteri Hewan neutanyong. Kleueng nyoe hana ipajoh manok di teumpat. Kleueng nyoe 3 kilo batée jak mita makanan, manok langsa, nyoe kleueng langsa hana ipajoh. Jak mita manok peureulak geuh jak pajoh. Meunan, tapi keujadian bak tanyoe uroe nyoe, lôn, wa mahyaya dan udeb lôn, wa mamati dan maté lôn. Sungguh Allah hana geuingkar janji peue nyang ka geupeugah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah memang hana geuingkar janji. Nyan hana peue ragu teuntang Aceh. Karena Aceh geupeugah lé wali, peue geupeugah, bak saboh uroe Aceh harus merdeka, meunan seumangat geupeugah lé wali. Nyan ban. Jadi geupeugah one day must be Aceh independent geupeugah. Aceh mesti merdeka, apapun cerita. Nyan seumangat. Walaupun hana geutujan, nyan Allah yang menentukan. Sedaya upaya bak tanyoe geuyue lakukan. Kon geuyue huköm bak tanyoe, tanyong lé, pajan merdeka Aceh. Ci neupeugah that, kiban bukti. Kiban uroe nyoe nyang harôh neupeugah merdeka, ci neubi that. Bacut tanda-tanda bukti, bukti-bukti jih. Nyan kon pungo geutanyoe ék mie katô ié pat timoh taboh lé ié. Kon meunan cara. Geutanyoe uroe nyoe tameusaboh, tameujroh-jroh sama aneuk bansa nyang rayeuk tapeubuet, nyang ubeut tapeugadôh, bék jeuet keureuleuh generasi bansa. Nyang peunteng geutanyoe bék meulalée ngon apui tuuem, tutong teumadum dudoe binasa. Meunyoe tanyoe lalée diplè meulisan teungoh barô. Tapi manok deungon kleueng tujuan jih beda-beda. Manok meusayeub, kleueng meusayeub. Tapi kleueng dimangsa manok. Manok nyang mita ampeuen. Neuingat mantong neutanyong, neubuka bak Google, Menteri Hewan neutanyong. Kleueng nyoe hana ipajoh manok di teumpat. Kleueng nyoe 3 kilo batée jak mita makanan, manok langsa, nyoe kleueng langsa hana ipajoh. Jak mita manok peureulak geuh jak pajoh. Meunan, tapi keujadian bak tanyoe uroe nyoe, Tuhasan daripada rahmat Allah, keusikureueng geutanyoe tabuet pakaian lagée pakaian kafé, keusiploh tapeuputôh droe daripada meuhadab kiblat. Limong fakta teujadi uroe nyoe di Aceh. Menduakan Tuhan munafik ureuëng. Alhamdulillah, insya Allah, tapi hak ureuëng gasien, hak yatim geupajoh. Nyang keudua, mengekalkan perbuatan nyang jahat, nyang jeuhet teujadi di Aceh. Geupeukeukai droe bak buet jeuhet. Buet jeuhet nyan ata nyang kon geuteupeue, tapi geupeubeutôi-beutôi lé ureuëng carông. Nyan keujadian fakta teujadi. Nyang keulhée, membinasakan sesama makhluk teujadi di Aceh uroe nyoe. Dipanco utak mandum geutanyoe rot sabé, aniai peugét teuk. Nyang keupeuet, menaruhkan dendam dalam hatinya. Jadi, sehingga watée na ureuëng bi nyang gét-gét nyoe taadu domba, sehingga jeuet keu dendam aneuk bansa teudoktrin. Nyang keulimong, meringan-ringankan syariat. Syariat nyoe tapupui, sehingga ubena bank cok sipak u luwa, BRI, BNI, Danamon, BCA nyan cok sipak u luwa mandum. Amban. Ternyata, leasing Honda, leasing moto, péng rentenir, péng meukar, peulara mandum, péng mujong, péng mubungong, peulara mandum di Aceh. Horot han geubi karma di Allah Taala teuma keujadian di Aceh uroe nyoe. Nyang susah aneuk bansa, nyang meudeurita deuk troe péng po aneuk bansa. Rata jeuet sagoe meuraba-raba uroe nyoe, kareuna geubi karma di Allah Taala. Kareuna uroe nyoe hana huköm nyang adé, hana peumimpin nyang adé. Tapeugah hana lagée tapeubuet, tapeubuet hana lagée tapeugah. Kheun almarhum Teungku Mat Nur Hasballah, alhasil di balik hasal, alhasal di balik hasil. Karena di Aceh cukup jai tapeugah-peugah pasal, bak ujong ka hana lé hasil. Nyan ban keujadian. Akhir kalam lôn ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin di akhir eunteuk jeuet lôn baca doa keu nanggroe bacut. Inan lilée tatulak kantô, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ban. Lôn kali lôn deungoe mandum bunoe na ureuëng sang rab 200 droe meunoe hana kukalon. Hai le that ureuëng goe ka. Ka lagée ureuëng jak bak ureuëng khanuri kawen. Jadi nyoe ureuëng kureueng laju, kureueng laju kan. Hana kuikuti perkembangan awai bunoe. Lagée nyan nyang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jroh meumandum, seumoga beusehat-sehat meumandum, nyang terutama Dareder, alhamdulillah, Mualem, Teungku Amirus, panyang umu, mudah rezeki, beuseulamat iman, beu-ék geuseumike peukara nanggroe, meunan cit meunan kelompok intelektual, TikTok Shop, tameudoa beuteuga bak geuseumike, insya Allah netizen dan meunan cit mulia rezeki. Insya Allah, salam perkenalan dari ulôn tuan Ayah Hasyim. Ya, ulôn tuan berbicara tentang sidroe anggota masyarakat Aceh, bangsa Aceh. Dalam hai nyoe, lôn peureulée peutrang biôk, peue nyang ka geusampai lé gurée-gurée di ateueh meunoe mandum göt dan mandum jroh. Ya, karena tujuan hakikat dan tujuan daripada geutanyoe na kheueh menuju pada matlamat nyang saboh, yaitu Aceh beumerdeka. Maka lôn garis bawahi, meunyoe lewat forum nyoe kan, bék taceurita NKRI hareuga mati kan. Nyan, jadi lôn nyan hana setuju. Ceurita laju peukara pakriban solusi, jalan-jalan untuk tareubot cok merdeka. Karena pakon? Uroe nyoe taevaluasi ulang bayeue nyang ka likot. Ya, nyoe kon rundingan ureuëng-ureuëng nyang peugah peujuangan awai, uroe nyoe ka geudong NKRI hareuga mati, malah ka geukheun geupeukabeh peujuangan. Hana peue nyang meulumpoe geukheun Aceh merdeka. Jadi bahasa-bahasa nyan, maka ureuëng geutanyoe tameujaga uroe dan malam lagée nyoe untuk taseumike. Igob jeuet dipeugah lagée nyan bahasa. Di tanyoe pih beujeuet tapeukuat lom. Nyang lagée nyang geupeugah lé Dareder meunoe. Nyan memperkuat kheun perjuangan. Alhamdulillah. Ya, sehingga bateue nyang awaknyan peugah. Insya Allah. Inan peukara laén nyang realita di lapangan. Lagée nyan wali hana lé, ka meuninggai donya. Jadi Allah yarham. Jadi, icok gambar-gambar wali, seuman bak-bak partai-partai dum kan. Padahai ka jeulaih partai nyan memang sarong jaroe penjajah Indonesia. Penjajah aju takheun kan. Ka jeulaih partai nyan di DPR saban mandum kan. Ya, mai awaknyan bah meunan laju. Ya, jadi, tapike sama-sama peue solusi beulahé peumimpin, sabab setelah almarhum uroe nyoe padub blaih, 14 thon ka almarhum ka meuninggai kan? 14 uroe nyoe, bertepatan pada uroe nyoe, almarhum, Allahummaghfir lahu, Teungku Syekh Hasan Muhammad Tito, 14 thon dari uroe nyoe. Nyan, sebab luar biasa uroe nyan. Nyan ban kan? Jadi, terjadilah vacuum of the power. Ya, vacuum of power, kekosongan kepemimpinan Aceh, negara Aceh. Ya, meunan cit peukara perjuangan nyoe terus dilanjutkan dari generasi kepada generasi. Nyan ban kan? Tanyoe hakul yakin dan katakan nyoe nyang beutôi. Katakan kebenaran itu, walaupun pahit, ya, sampaikan. Nah, sebagaimana hadis Rasulullah kan, ya, peue lom peukara perjuangan nyoe. Qulil haq walau kana murran. Jadi, katakan kebenaran itu walaupun pahit. Nah, jadi, lôn rasa tanyan nyoe peureulée tajabarkan leubeh lôh. Ya, dengan banyak tanyoe membaca kan. Ya, membaca buku-buku keuneubah-keuneubah wali kan. Ya, insya Allah, tanyoe jeuet jimuphom lé masyarakat. An ban. Jadi hana leubeh daripada nyan, syedara meutuah. Ha, peukara ideologi nyang ka lheueh geupeutrang. Nyang bèk pakai-pakai peujuangan. Ha, meunyoe neueu meunan cit lontaran keupada ureueng, peue kheun nyoe host, ureueng forum. Meunyoe ka neueu, oh, nyoe kira-kira meujeuet keu debat meulawan saboh geupeubeutôi NKRI hareuga mati, nyan bèk Jawa, bèk jeuet that teumeunak-teumeunak, kan? Beutôi, nyan meunan ju. Nyang meunan memang payah beutôi, payah, karena muparak jih. Ata nyoe pasti meukaleueng. Nah, kiri kanan. Pak, makasih. Terima kasih. Kham khum laju, wie uneun. Meunyoe lagèe nyan ka tapeugah peujuangan, nyan jih ka jeulaih. Lagèe nyan tapeugah Aceh Merdeka, nah. Nyan lé berhadapan dengan penjajah. Nah, jadi meunyoe, oh, hana moh, peukara hana moh, bèk peugah. Nah, bèk peugah lé. Nah, duek nyang ka boh sagoe. Ha, duek saboh sagoe tanyoe, merdeka gob, merdeka tanyoe. Ha, karena nyoe resiko. Ha, resiko. Resiko nyang tahadapi nyoe. Ha, cerita merdeka gob beutôi cit. Ya, pihak penjajah tetap mempertahankan NKRI hareuga mati. Peue lam kitab Wiri Sableng, peue na meutuléh lam kitab, hana teupeue-teupeue kitab, na awaknyan. Sehingga uroe nyoe, untuk meyakinkan para alim ulama, mah cakap lôn peugah, ka terkontaminasi oleh nyan, ya, ka dikuasai. Testimoni nyang lôn peugah nyoe, jeuet taeu bak haba Yusril Ihza Mahendra. Profesor Doktor Yusril Ihza Mahendra, nyoe TikTok jih na saboh audio, peue peugah jih. Ya, nyoe testimoni kheun Yusril sangat bahaya apabila ulama uroe nyoe memihak kepada rakyat, hancurlah Indonesia di Aceh. Ya, maka kheun Abdurrahman Wahid, oh, meunan Yusril, oh, cit, peue keinginan masyarakat, ulama? Ulama Aceh peue keinginan? Supaya mengajar implementasi dengan segera. Ha, memang siapkan draft undang-undang pemerintah Aceh. Ha, otonomi khusus ke ini tu, nyang bèk merdeka itu. Jadi nyoe cukup bahaya. Sabab kon, oh yoi, meunyoe ulama ka beusama. Ha, jadi jan, nyan bahasa jih bèk ôk sagai. Ya, kan? Ha, meunyoe ulama ka beusama, ka beureudoh. Ya, kan? Ren-ren teupiléh. Teungku Abdul Wahab Seuleumong meupai Arab watèe nyan. Tapi geuinstruksikan watèe thôn 42, keunoe u Aceh deungon gerakan rakyat Aceh. Ubena ren di Seuleumong sampai trok Calang, trok Sigli, maté konseler-konseler nyan. Nyan padub, nyan meunyoe ka meungamuk ulama. Jadi oleh karena nyan, geutanyoe uroe nyoe harus tasadari, ulama tanyoe taakui ngon han taakui ka berhasil dikuasai lé ureueng nyan. Ha, lé Jakarta, dua aju pihak penjajah. Ha, Jakarta pihak penjajah, beutrang-trang gaya kheun. Jadi, hanjeuet mém-mém. Hanjeuet mém-mém, oh, jih, peutrang jih. Ha, meunyoe lôn, jih, leubeh kasa lom lôn kheun. Lôn kheun kafé Pancasila aju. Pakon lôn kheun kafé Pancasila? Uroe jih jameun, watèe geudeklarasikan prang lé Teungku Chik Saman, karena ka geuteupeue 17 droe sagai kafé nyang keunoe, pimpinan Belanda nyang na di Aceh. 17 droe. Ya. Nyang laén peue? 17 ribèe droe kafé itam. Ha, kafé itam, yaitu Jawa, Ambon, macam-macam tu kan. Ha, kafé itam. Awaknyan Muslim. Nyan keuh awaknyan nyang berhadapan dengan geutanyoe. Ya, nyan keuh sejarah. Jadi oleh karenanya, geukheun lé Wali Negara Teungku Hasan Muhammad di Tiro, peue keuh musoh Jawa nyan adalah musoh indatu. Nyan nyoe kon lôn kheun, paneuk bak YouTube, bak peue kheun, bak audio-audio. Ha, musoh nyan, Jawa nyan musoh indatu bagi bansa Aceh. Karena apa? Awaknyan keuh nyang prang, nyang berhadapan, nyang poh ulama-ulama Aceh awaknyan. Ka Belanda. Nyan, dan ada jauh roh sagai. Nyan ban kan. Jadi, insya Allah, tanyoe seumaken tapeurkuat laju. Ha, bèk plueng daripada gareueng naréh nyan. Supaya peugah, watèe geukobarkan singoh jihad dan syahid fisabilillah, beutôi-beutôi tanyoe syahid. Ya, karena peukong agama Allah. Ya, kon peukong Pancasila. Ha, NKRI hareuga mati. Ya, ulang, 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 ulang. Ya, jadi, tanyoe maté lam keuadaan iman, ya, tanyoe beumeundapat syurga Allah nyang leubeh tinggi. Ya, maka ureuëng-ureuëng di gampông barokon nyang ka meuninggai-meuninggai nyan, insya Allah maté syahid. Nyan menurut tafsir para ulama. Karena simat sagai, sikrek sagai peudong pada akidah. Geupeukong nyan huköm Allah di Aceh. Beumeunang, beumeurdeka Aceh. Nyoe, beuwoe kedaulatan kembali. Ya, jadi kon tanyoe tapeujuang Aceh merdeka. Memang tanyoe Aceh nyoe cit ka merdeka. Cuma ka icaplok lé gob. Ka icaplok, ka diobok-obok kan. Jadi, terus menerus dari thon 1873, saat geukobarkan jihad lé Teungku Chik, sampai trok beusambong lom ngon 1976, sampai berakhir dengan 15 Agustus thon 2005. Ha, jadi ka geuh, inoe ka piôh siat. Lagée nyan nyang mulia. Lanjutkan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Luar biasa. Dan kiban na bacut teuk peutuah gohlom neutreun dan Riders. Göt jroh, geutanyoe mandum jeuet beda pendapat, asai bék menyerang privat, jeuet geutanyoe beda pendapat demi Aceh beumuwoe daulat, jeuet geutanyoe mandum beda pendapat, asai bék di luwa koridor syariat, jeuet geutanyoe beda pendapat, asai demi tabela rakyat. Jeuet tanyoe beda pendapat, asai mempersatukan Aceh nyang kuat. Jeuet tanyoe tabeda pendapat untuk tujuan Aceh nyang hebat. Jeuet tanyoe beda pendapat, asai bék lahé dawa tam punca hana meupat. Jeuet tanyoe beda pendapat, asai tajaga etika ngon adab. Jeuet tanyoe beda pendapat, walaupun kadang tanyoe beda, geutanyoe ladum di timu, ladum di barat. Jeuet geutanyoe beda pendapat, asai bék tareuleuh reusam ngon adat. Jadi, tanyoe tapeugah haba nyoe beda pendapat mandum jeuet. Jeuet tanyoe beda pendapat, asai tajaga bahasa, bék membencikan atau mengumpat. Jeuet tanyoe beda pendapat, asai jiôh ngon toe beujeuet tapeurab. Jeuet tanyoe beda pendapat, asai tabela bansa meularat. Jeuet tanyoe beda pendapat, asai bék tujuan jak cok manfaat inan. Jeuet tanyoe beda pendapat untuk tapeugét Aceh beumakmu rakyat. Karena uroe nyoe meunoe pun tateupeue, Aceh nyoe ka lam bisnis. Rakyat nyoe ka diperdagangkan. Jadi geutanyoe beutasadar secara hana langsung, tanyoe ka memperjualbeli. Tapi geutanyoe uroe nyoe beutasadarkan diri bahwa geutanyoe uroe nyoe watée cok uroe teungeut iba di geunteut, nyan beutateupeue nyan geunteut. Karena na sikureueng boh aneuëk Iblih, aneuëk setan, nyan untuk menggoda manusia na tugas masing-masing. Nyang si Dasim, nyang si Hanzab, nyang si Tibir, nyang si Wahlan, nyang si Asnan, nyan mandum na tugas masing-masing awaknyan untuk menggoda, mengadu domba, untuk trok bak peuteungeut rakyat na inan. Jadi harôh tateupeue, geutanyoe uroe nyoe maka keusadaran geutanyoe maséng-maséng teuhadab aneuëk bansa, aneuëk nanggroe, nyan bék taanggab saboh peurmusuhan. Jadi uroe nyoe geutanyoe bék taseurang privat gob seucara tateunak aju meunoe-meunoe. Haba meunoe, ureuëng tameulakée mantong bak Po, geutanyoe, "Ya Allah, ya Tuhan lôn, lôn meunyoe nyoe darah Aceh, aneuëk bansa, aneuëk nanggroe, lôn bék rôh lagée ureuëng nyang ka lheueh droeneuh peusisat, nyang ka lheueh droeneuh peusilap jalan, ya Allah. Kareuna droen maha adé, droen nyang deuh kalon bah peusidom na teupeue-teupeue." Tameulakée doa bak Allah uroe ngon malam, seulagi dalam peujuangan seudaya upaya nyang talakukan, geutanyoe uroe nyoe hana mampu nyang terbaik talakukan, sikureueng-kureueng jih geutanyoe bék jeuet keu peungkhianat. Ka lheueh kupeugah. Amban nyoe tameudoa bacut keu nanggroe ilôn keuneuk treun, mungken teuk na jeuet neusambong droeneuh ureuëng droeneuh, jeuet neusambong keu laén teuk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Allahumma stajib du'ana wasyfi marzana warham amwatana. Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, Droen Maha Pengasih, Maha Mulia, ya Allah. Maha Pengasih, Maha Penyayang, ya Allah. Teumpat kamoe meulakée, teumpat kamoe meugadée, teumpat kamoe preh dahôh, ya Allah. Teumpat kamoe meuhajat, teumpat kamoe meutungkat, ya Allah. Droen nyang deuh kalon bah sidom dan teupeue-teupeue, ya Allah. Bak Droen keuh kamoe leueng jaroe, ya Allah, uroe ngon malam Droen nyang peuteuntée langkah rezeki peuteumon ngon mawöt kamoe, ya Allah. Droen keuh, ya Allah, nyang bi hak keu kamoe, ya Allah. Hak paten kamoe hamba hana beurdaya, kamoe ka sisat lam laôt dosa, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi paduka wali negara nyang mulia Teungku Muhammad Hasan di Tiro nyang ka geudeklarasikan Aceh thon 76 bak mata dunia, ya Allah, nyang ka geubuka geupeuteubleuet mata bansa uroe nyoe, ya Allah. Neubi gobnyan beusyahid, beuluwah kubu di alam barzakh, beusyahid beurôh lam syeuruga Jannatun Naim, ya Allah. Neubi pahala jihad, ya Allah, nyang ka geukorbankan teunaga, geukorbankan jiwa, geukorbankan raga, geukorbankan keuluwarga, geukorbankan darah segala-gala jih, ya Allah. Geukorbankan segala-gala peue nyang ka geuudeb, ya Allah, deumi aneuk bansa, aneuk nanggroe dan Aceh teucinta, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi Panglima Tertinggi Teungku Abdullah Syafi'i nyang ka awai leubeh geujak beumeurdeka, ya Allah. Beuglah gobnyan langkah, ya Allah. Beuglah bak tutoe siratal mustaqim, ya Allah. Neubi beuluwah kubu, neubi pahala syahid, ya Allah, ban jihad, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi, ya Allah, Panglima kamoe, Abusyik Teungku Ishak Daud, ya Allah, nyang paleng beuhe, pahlawan beuhe ngon gagah geumat peurintah Aceh Sumatra, sampoe u Deli ka troh geulangkah. Jak ba seujarah Aceh mulia, gobnyan syahid bak 2009, ya, bak 2004 buleuen 9, ya Allah, bak tanggai 8, gobnyan geubeurangkat sigoe ngon inong Po Cut Rustina, ya Allah. Bak siuroe teukeudi, ya Allah, teukeudi Tuhan ka troh panggilan gobnyan lam donya. Gobnyan syahid sigoe ngon inong. Ancu bèk tanyong geumati bansa. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi keumeunangan ureueng Aceh nyoe, ya Allah. Neubi kamoe, ya Allah, beumeunang, ya Allah. Beuglah kamoe bak timbangan mizan, ya Allah. Beuleupah kamoe bak jeumbatan siratal mustaqim, ya Allah. 5000 ék, 5000 jak, 5000 treun, ya Allah. Tutoe nyang paleng halôh umpama ôk kamoe plah tujoh, meunan halôh dipandang mata, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, neupeuglah masalah kamoe, bèk neupeusisat kamoe lagèe ureueng nyang ka lheueh droen peusisat, ya Allah. Neubi udeb kamoe beurôh lam inna salati, sunggoh seumayang lôn, wa nusuki dan ibadah lôn, wa mahyaya dan udeb lôn, wa mamati dan maté lôn, lillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, Droen Maha Pengasih, Maha Penyayang, neuteurimong doa kamoe, ya Allah, ngon ié mata darah, ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neuteurimong taubat kamoe, ya Allah. Droen Maha Peuteurimong taubat, ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Selawat semoga terlimpahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Maha suci yang paling mulia Droen, ya Allah, maha setinggi-tingginya. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Amin ya mujibas sa'ilin da'wahum fiha subhanakallahumma tahiyatum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Droeneuh ju keu Panglima Teungku. Beutôi yub. Göt, terima kasih, Dam Rider. Ka geutreun goe Ayah Hasyim. Partai, sambông, tamah, seulaweuet sikrek dua. Ka geupeumaté bisa lé Dam Rider nyan supaya bèk berkembang peue nyang ka teujadi meunoe kheun. Sallallahu alaihi wasallam. Nyoe, jadi nyoe idhin, Gus. Peue jeuet tapeugah keu nyoe, keu hai berarti keu ukeue dan bèk tapeugah-peugah tok, jeuet meunan tapeugah. Lôn rasa media nyoe teumpat sharing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Profesor Rahman. Selamat datang. Meunoe, Queen, sebentar ya, kami berbicara dalam bahasa lokal, nggak apa-apa ya, belajar sikit-sikit ya. Nanti mana tahu orang-orang Turki bahasa Aceh. Oke, good. Jeuet tapeugah, cuman tanyoe han jeuet tapeugah nyan secara frontal, arti jih sira tapeusok mok, sira tapeusak hop, keunan. Gadoh peugah, peugah, peugah. Nan mantong TikTok nyoe departemen peugah jih nyoe. Nyoe departemen peugah bèk taboh nan. Jadi di hinoe khusus peugah. Departemen action hana inoe, mungkin ureueng droen neumita. Mita nyan lam pariksa, nyan inan na mandum nyan. Ya, tergantung pribadi ureueng droen, kejiwaan ureueng droen, ék na mental, ék theun bak neujak mita, bak neujak pariksa, nyang meunan lah. Karena TikTok nyoe media, salah saboh media untuk peugah jih inoe. Ladôm ureuëng nyan hana geudupat, geukheun gadôh peugah-peugah sabe. Nyan saban lagée neukheun keu awak lam weue leumo saré kana. Gadôh peulara leumo pijuet. Kana, padahai awaknyan khusos ipeugét sôb jih leumo nyan, icok teuleueng, jadi hana peureulée sie. Jadi, kadang-kadang dok syek fil makan nyan ureuëng nyoe kureueng, hana menempatkan sesuatu bak tempatnya, meunan lah teungku partai. Lanjut.